Haino hai lamsogo ani YouTube channel o tini hinkhe norokni bagwi twi phaijago ang. Miya ang Christmas tini khe phungo se khaisio do, tabok tini phungni video obo hinkhe miyani video no ang tini upload khainai. Tamni hinmale miya ang kaisa Christmas mela o thangmani sini Khumulwngo no. Christmas mela thangmani hapdoro bono malai ri rikha khoroksa takhuk, Ambasani po yakung bini hamya kisa, hinkhe bo bai kisa kok sawi bono kisa chubai khe phaimani. Bongno kisa phunuk rwnai norok bo mela rogo phaikha hinkhe borokno khoksa khoknwi phano chuba di. Hinkhe tei kaisa hinkhe ang mela o guri tongphuru tei khoroksa mokol bini khe mokol hamya yasa, mokol hamya bo, bo haino ah jaga no bika khai tongo, hinkhe bono bo kisa chubai khe phaikha, kwbangma chubai maya phano ang kisa kisa bongno chubai khe phaikha. Hinkhe norok bo je mansak borokno chuba di, chini borok belai khe bwkha kaham borok, belai khe borok chubachu man tongo. Hinkhe ang bo kisisa video khaitwi phaikha, abono nokno tini phunuknai tei ang mela berai mani rok kisa phunuknai. Hinkhe octopus rok nugwi swngmani se damangmani damangmani norok bo nai nai di, mela o octopus rok nokhoro. Khe nai tongdi norok, norokno ang kisisa video o phunugwi rinai borokno. Bono ang swngwi no khaio do, nono ang kisa video da khaimano hwnwi, hinkhe bono kuno bo khaidi bai hinwi hino, hinkhe ang kisa video tisi phaikha ta. Norok bo chubana muchungkha hinkhe, mela hapdoro bo gate o thangwi, thangkha hinkhe no first gate o no mela bwskango bo achukjak, mwnai yakung kisa bini disturb, yakung eko, bini yakung himai no Ambasani po. Khe bo, bono norok chubana muchungkha hinkhe Christmas mela ni gate bwskango no chubai manai, norok nai tongdi ani video nugwi manai bono sininai. Miya phaio. To mairok chakha na le? Mai ang khumo chakha. Nini yakung khaimya da na? Nini family o tai sab sab tong se? Oh, chwrai rok khorbo se wngkha. Da kondo. Hambai, hambai, ha? Aw, hambai mwnanyo. Bui rwna bwla na, tobo help khaina bwla na. Chini borok rok borok kaham bwla, aboni bagwi ta. Ani je tongmani rwkha ta mwnanyo. Hambai. Tabuk hinkhe ang mela bisingo sokpaikha, octopus no swngmani se bwswk dam saiman. 400 taka plate phu. Omo kisisa, i plate kisisa rijak rwja. Uanasuka ang swngnaimani se, hinkhe khangrai rok kotor kotor tongo. Khangrai rok swngjakliya ang, athuk wngkha hinkhe, athuk bo kotor kotor tongo. Athuk hinkhe ang sese swngliya. Nala octopus norok bo nai nai di mela bisingo phalwi tongo. Jwrabi rok kisa tubunani hinwi jwrabi bwkhak thangkha ang kisa tini. Nai nai di jwrabi. Omo khe bongni borok do, chini borok ya. Phalnai norok bo mela bisingo thangkha nugwi manai. Hinkhe mela guri tonglaio chwng haino kwchangmani, kwchangmani ta sachidi kwtakha ang rignai, kok collection, rignai kisa video khai tubunani hinwi naimani. Khe bag brung brung nugwi, bag brung brung bai kisa video khai tubphaikha ang. Swkhe swngliya tamo omo haikhe brung brung hinwi bono swngkha. Hinkhe bo je hamjakmani twlangni bai hinwi hino. Hinkhe ang haiphano bag rok pailiya tini last ni dino naiyani hinwi. Nai tongo ang bag rok kisa nai tongmani. Hinkhe iko takhuk khoroksa mokol nukya, bono ang kisisa je mansak chubai khe phaikha. Norok bo bisingo no bono chubana muchung khe norok bo bisingo mela bisingo no bo achugwi bono achugwi tongo hinkhe bo hinkhe iko kisa ri rwkha bono ang. Aswk kwbang to rwi maya phano je bwkha je yak tongmani, je chukmani ri rwkha. Khe tabuk khe ang komla kisa painani hinwi thangkha, komla bai toktwi bo oro kisa kwlai khe mano, takhum bwtwi. Hinkhe ang komla bai takhum bwtwi nai tongo tabuk hinkhe. Local ni komla, oro hinkhe local ni komla hinkhe ali 70 teka kaham hinkhe, ali 70 teka kisa chikon hwnkha hinkhe ali 60 teka hinwi komla naharwi tongo ta ang tabuk. Hinkhe bo kwbang paio hinwi thaisi bisi ri rohorkha. Belai khe borok kaham komla phalnai bo. Tabuk khe bo toktwi lekhai tongo ta, ang toktwi kwbang to tubuliya, ek ali se tubphaisio. Bini nok khe belai khe kwlai khe mano hinwi ang paikha ta, hinkhe bazar digi rok paina thangkha hinkhe toktwi bo 70 teka naha. Tabuk hinkhe ang rignai mela, mane mela ni ri dogano guri tongo. Nai tongo tei rignai kaham kaham boro tong hinwi phunugwi tongo norokno, norok bo nai tongdi, norok bo nogo aswk totally nai manai ani video ni bisingtwi. Norok kwtal wng tong hinkhe subscribe khaidi, share khaidi, comment khaidi ani channel no. Hinkhe omo khe gunda swngwi tongo ang, net ni gunda. Obo 2200 hinwi sai tongo bo, hinkhe o ayango tei kaisa hinkhe ayango tei kaisa tongo bo, yango khe tei kaisa kwlai tongo hinwi sao, hinkhe obo hinkhe borok ano teha kwlai hinwi sao obo. Hinkhe swngliya ang tei kaisa kwlai hinwi samani phano, yang khe bwrwi rokni helmet hai, omo khe tei kaisa kwlai pho. Hinkhe omo khe ang sali, eko swngliya bongno. Tei bwswk kwlai rok hinwi swngliya, amkhe teisa kwlai pho, omo bo bebakno net ni gunda mamangno o kwta saka khat bokongo tisai rohorjaknai jat. Coat rok chwng tabuk khe bwsa bai moja nai tonglaio ta mela guriwi. Rignai haino hai rignai dogano sokpaikha hinkhe ang video ma tisa phiro norokno ang rignai naithokjago. Oro khe tight ni mamangno do machine ni ta, machine ni mamangno oro hwnkha hinkhe tak borok kwrwi o jaga o hinkhe bebakno machine ni mamang. Hinkhe tabuk khe mela digino himwi tonglaio chwng biyang side o nailainai hinwi himwi tonglaio. Chwng family kaisa thanglaimani, bazar thangwi chwng haino habwi phainani hinwi thanglaimani. Nai tonglaio chwng tabuk. Norok bo nai tongdi, komol swngnaimani, komol kwlai kwlai hinwi sao, yang le dam wngmani se hinkhe ba. Orogo chwng je guri naimani nokno bo phunugo. Je ang je guri naimani obono norokno bo phunugo, norok bo nogo tongtwtwi nai manai. Tabuk khe naina tongo, naina tongo ang. Chwng bisi tongbuliya kwchangmani maria diba o khebo to, hinkhe chwng dotino phai paikha ta, chwng bisi tongbuliya. Hinkhe chwng tabuk khe yang o ri dogani yang deko teisa phai tongo. Oro hinkhe tabuk hinkhe ang eko naising naithokmani bongni rok, bongni rok khe ri sob somoino kwbangma, omo khe kok collection norok mela o thangkhe manwi manai bongni. Kok yaphang connection. Oboni video bo ang agi puila rok tongo, risa rok naithok naithok ekdom rignai chamthi barok naithok naithok bongni rok hinkhe rignai set rok. Belai khe naithok naithok. Nai tongdi. Belai khe kwchangmani mara boni bagwi chwng bisi tongbuliya ta. Dotino phai paikha ta mela kisa guriwi. Tophano je ang norokno naimani omo khe yakni eko sweater rapjak. Yakni obono ang nai tongo ta yakni sweater rapjak hinwi. Haiphano kisa keseng keseng ni bagwi ang nahaliya. Khe oro dulai kaisa nainani hinwi kuphur, white colour dulai kaisa nainani hinwi nai tongo ang. Rignai naithok naithok, bwswk naithok naithok rignai mela o. Je painai, painai rok phaibaidi, naithok naithok eko. Oro khe bebakno, oro khe bebakno tak borok ya, omo khe bebakno machine ni mamang. Haiphano tak borok hai naithok naithok, belai khe naithok naithok. O orange colour no belai khe naithokjak ang. Ang khe kisa orange rok, yellow rok hamjaknai bwla. Hinkhe aboni bagwi ang khe orange colour no naithokjak ta. Tabuk khe eko oro khe naitonglaio. Nongno je mansak phunuknai ang norok ang bai kwrwngwi tongdi. Bwrwi rokni suit kisa rwja jada to phainai hinwi nainaimani ang. Kintu buliya. Agartala o thangwi nasini hinwi oro khe dam teisa. Teisa next video o norok bai haino hai malai phinai. Tata.